mamarina wan anak kamanakan kada bataguran, sapupo sama pada sapupo kada batahuan lagi, silaturahim kada jalan, keluarga rasa orang rasa keluarga. Ini banyak terjadi wayah ini sudah. Siapa yang paling bagus menyambung silaturahim ini? Nang anom menuntiin nang Tuha, adeng mendatangi pakakaan, anak kamanakan mendatangi mamarinaan, anak mendatangi kuitan, anak mendatangi mintuha. Kayak itu nang anom ini nama nyambung. Nang Tuha jangan mahuluakan bemusuhan. Ini mulai nang Tuha pang maapi ingatakan tohlah aja kau jangan jajak rumah acilmu, itu hantu saya kong itu jangan dijajak. Aku kada ridho bila ikam menjajak rumah acil ikam. Kenapa jadi kuitan kayak itu? Ada nang mintuha mau undurakan minanto, karena minanto ini kada berduit. نوينا التعلم والتعليم التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى، وعلى ما نوى قطب هذا الزمان وعلى ما نوى شيخنا، وإلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام جميع الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وجميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء، نخص مؤلف هذا الكتاب وأصوله وفروعه ومن انتسب إليه، وجميع أهل المعلى شبيكة والبقيع وأهل البدر والوحود زنبل الفريت والأقدار وأهل تريم وأهل الزبيد، جميع الأولياء والعلماء والشهداء والصلحاء في بلادنا إندونيسيا، ونخص في الجاوي وفي Palembang Darussalam، في بلاد البنجر خاصة، وفي كليمانتان جنوبية عامة، جميع مشايخنا ومعلمينا في الدين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا والمسلمين، أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا من أسرارهم أنوارهم وعلومهم وبركاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Min mafatihil arzaqi wa asbabil ghina, yang nomor 9 as-sadaqah, sedekah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ma naqasa malun min sadaqatin. Ma naqasa, tidak berkurang, malun oleh harta,
min sadaqatin, daripada disedekahkan. Ini Nabi lah nama pandirnya. Orang nang kada suah luntau, orang nang kada suah badusta, memadahkan lawan kita bahwa harta yang disedekahkan itu kada berkurang. Zohirnya boleh kurang, tapi balasan daripada zohir nang berkurang satu mat itu tadi akan didatangkan berpuluh-puluh kali lipat. Itu sedekah. Wa an ibni Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Sayyiduna Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ista'inu, minta tolonglah kalian, ala rizqi, atas urusan rizki, bis sadaqah, dengan cara melaksanakan sedekah. Jadi kalau kita simpulkan pandiran Ibnu Abbas ini, orang nang menggawe sedekah itu sama dengan orang nang meminta tolong dengan Allah urusan rezeki. Bila inya mau mengeluarkan harta untuk disedekahkan, sama dengannya berarti inya nih minta tolong untuk diuruskan rezekinya supaya nyaman. Nah, itu bahasanya. Nah, maka dari keterangan ini kita bisa mengambil faham bahwa makin banyak kita bersedekah, makin terbuka pintu rezeki nang gana-gana lawan kita. Nah, cuman yang jadi masalah kata guru kita, orang hendak bersedekah itu setannya bisa sampai 70 nang ma'aur. Jadi ganal lagi godaannya nih lah. Kalau bibinian lalakian melihat bibinian bisa tergoda, itu karena bibinian diiringi 10 setan. 10 binian nenek meringi pian bentuk bukan pian tak. Kenapa lakian bisa naksir melihat binian? Karena ada 10 setan nang maulah-ulah mata lakian ini supaya tertuju kepada bibinian. Cuma 10. Ada amrot itu kakanakan lalakian, kakanak lalaki nang muhanya pina membibini, kada mau tumbuh sisingot, kada mau tumbuh janggut. Itu amrot. Amrot itu setannya 14, lebih banyak daripada binian. Makanya jangan bingung pian melihat ada pencabulan anak jar di bawah umur. Jangan bingung, karena kakanak nang amrot itu tadi 14 setannya nama umpate. Tapi ada nang lebih gandal daripada itu, 70-an setannya. Siapa? Orang hendak menggawi sedekah 70 nang mahuhuwase. Mulai di rumah iya hajepang beniat 100.000. Aku aja bilang ke masjid nih kena 100 membuat cilengan. Tengah jalan 670 ini sudah bekerja melaksanakan visi dan misinya. 100.000 mulai di rumah, turun kapal latar ada bisikan dah. Tuna gula habis di dapur. Tuna esok anak sekolah. Mun 100 ikam membuat kebanyakan dikukurangi barang itu 70 kah? Hileh jar. Nah, masuk dah. Hileh aja. Asalnya 170 jadinya. Berjalan menuju masjid. Sampai kamu haram masjid, bisikinya pulang. 70 kin banyak. Tuh orang jual pintol banyak di situ teh. Malaran naik 20-nya ke sanukar pintol. Malaran naik. Hileh aja pulang. Masuk ke dalam masjid. 50 kin aku sadang bawa sembahyang, bisikinya dalam sembahyang tak ngatakanlah Mbah Tuntung sembahyang kena bila celengan lalu jangan kin 50 20 aja. 50 tuh banyak, orang berdagang lapah ngumpulakan, apalagi ikam jual sayur uyuh bener ngumpulakan 1.000 2.000 sampai 50 dosa kin 20 aja cukup.
20 gin jar hate. Lalu cilingan taha haram duit idham Khalid tahar 5.000 tahar. Nah 5.000 jangan dimasukkan lagi di setan tuh sadang 5.000 tuh cukup akhirnya cilingan lalu dibuatlah 5.000 cop 5.000 padahal mulai di rumah 100.000. Coba bayangkan pian kenapa niat dari di rumah 100 sampai ke masjid bisa 5.000 70 nama hantui. Nah makanya asri'u bis sadaqah, capat-capat mun pian hendak bersedekah. Tagaritik hati hendak menyumbang sekian, lah kasih antar, lambat kena bantu. 70 tadi nama iringi. Nah dinte, nah makanya urusan sedekah ini pian berat benar. Mun urang tuh kawa digarakakan Tuhan, hatinya selalu ketujuh berbagi. Hati ini tegeritik terus hendak berbagi, hendak bersedekah, apalah bentuknya, itu satu kebaikan yang luar biasa. Kada berataan orang kawa manggawi sedekah nih, kada berataan orang lapah panggawiannya. Ada nah artinya kada orang lain nama huwasi bini seorang nah jadi hantunya. Ada nah eta bulan pertama dari gaji diambil sekian juta untuk nyumbang, misal di bulan ini untuk memberi janda tuha, diambil dari gaji nang 10 juta sebulan, diambil 10%, 1 juta 1 juta diambilnya, ini 1 juta nih gasan janda tuha bulan ini unjuk kayak janda tuha lulus sudah bulan pertama tuh kena bulan kedua belum tentu lulus. Kenapa? Huwasnya genel bulan dudi kena 1 juta lah pulang. Kawadah siapa pulang? Anak yatim misalnya. Kawadah siapa pulang? Belum tentu, bisa jadi di pertengahan ma'amalakan itu bini menjadi hantu. 500 saja bapaknya 1 juta itu banyak. Apai lapah mencari pian tahukah jaka tukarakan kalain anak saking genalan berataan lah makin begenal aja anak bapak behihimat nang ini menyumbang akhirnya bisa toh tamakan pandir bini kada jadi lagi 1 juta dikurangi 700. Nah ini bisa kayak itu. Nah makanya mun orang tuh kawa istiqomah dalam sedekah itu orang baik, orang bujur-bujur baik, masya Allah kayak itu. Guru kita mengajarkan hidup itu jersidin jangan minta jadi orang sugih, tapi mintalah jadi ahli sedekah. Jangan minta jadi orang sugih, tapi minta jadi orang ahli sedekah. Ya Allah, jadikanlah ulun sakaluargaan, sakaturunan sampai hari kiamat ahli sedekah. Ahli sedekah kita minta. Kalau orang ahli sedekah kira-kira berduit aja lo boleh. Mun minta jadi orang sugih belum tentu penyedekah. Banyaknya sugih kita penyedekah. Rumah mewah, mobil banyak, pamalarnya setengah setan. Banyak kayaknya kayak itu. Tapi nang kita minta kita nih ahli sedekah. Katuju bababari itu nah katuju. Dulu ada seorang Habib Kutub pangkat Sidin, namanya Al-Habib Abu Bakar Al-Adni bin Abdullah Al-Idrus. Abah Sidin Abdullah Al-Idrus ini orang yang pertama kali bergelar Al-Idrus. Abah Sidin Kutub, bisi anak wali kutub pulang, bisi anak wali kutub. Abahnya Abdullah Al-Idrus wali kutub juga. Abu Bakar Sakran wali kutub. Abdullah bin Abu Bakar anak dengarani pulang Abu Bakar, jadi Abu Bakar bin Abdullah bin Abu Bakar. Kayak itu wae ngaran habaib itu terbuli-bulik. Makanya pian bepancirian biasanya habaib itu ada ciri-cirinya. Habib Abu Bakar mana? Abu Bakar Ano, Abu Bakar Ano supaya kada tapa huruf.
Habib Abu Bakar Adni ini sugih. Hari-hari beliau sanggup menyembelih 1000 ekor kambing untuk menjamu orang-orang. Kira-kira berapa duitnya kalau 1000 kambing? Anggap kambing harga 2 juta aja, kambing kacang 2 juta seekong, kali 1000 berapa duitnya? 200 berapa? 2 miliar 2 miliar sehari. Coba bayangkan pian, sugih. Jadi ada orang datang ke rumah Sidin beelang, ya Habib, pemurah bujur sampian nih, penyadakahnya nangka ini luar biasa. Kira-kira kadada lagi orang nang lebih harat daripada pian. Apa jawaban beliau? Ada lagi nah harat pada aku. Siapa? Dang sanakku, namanya Husain bin Abdullah Al-Aidrus. Si tamu ini pun hendak membuktikan kayak apa gerang pemurahnya si Habib Husain itu. Habib Abu Bakar wani menyembelih nang ribuan kambing. Kayak apa gerang Habib Husain yang dipadahkan lebih harat daripada Habib Abu Bakar ini. Didatangilah beliau. Ketika didatangi ternyata apa? Rumahnya halus, buruk. Babaya Sidin datang, lawas kadede jeta lihat kambing dikeluarkan di surung-surung deda. Sekalinya bebayat sampai waktunya bersusurung, disurungilah cangkir berisi susu setengah. Cangkir tuh setengah isinya, roti sepanggal. Dalam hati tamu, pemurah nang apa ngene, ujar lebih pemurah daripada Habib Abu Bakar tadi. Kenapa ini menyurungi aku? Setengah cangkir, sepanggal roti. Dalam hatinya nih maitirat, menyalahkan lawan si Habib tadi. Buliklah beliau nih kalau ada Habib Abu Bakar. Ya Habib, orang nang pian padahkan lebih pemurah daripada pian ternyata pelit. Buktinya ulun disurungi susu separuh, roti separuh. Nah apa bapak paruan nang kayak itu? Pemurah nang apa? Jauh pemurah pian. Pian kambing kada kisah menyurungi ulun na nyaman-nyaman. Jar Habib napa? Ketahuilah wahai Fulan bin Fulan, beliau yang menjamu pakai banyu susu dan roti, beliau itu hanya memiliki makanan dan minuman itu pada hari itu. Setelah ikam bulik, Sidin kada makan gara-gara menjamu ikam. Paham ke ikamnya Sidin? Amun aku menjamu kambing banyak-banyak, aku dasar banyak duitnya dan nangku makan banyak juga lagi. Tapi Sidin gara-gara ikam beilang, Sidin kada makan lagi. Pemurah kada? Lebih pemurah daripada aku. Kalau aku bersedekah masih ada gasan makan, Sidin bersedekah lawan ikam, Sidin kada makan lagi hari itu. Nah kayak ini orang lebih pemurah daripada aku, kata Habib Abu Bakar Al-Adni. Adakah orang wani wadah kita nang itu? Ada harapan. Datang orang bilang, kada mungkin kita nyuronge, kita aja kada makan belum. Nah maka itu orang pemurah luar biasa. Nah maka itu Beheri itulah saking artinya lawan tamu ini pemurah benar. Sidin sanggup berjual piring di rumah menjamu tamu. Beheri ulun kada nyambat nah ngaran tuan gurunya. Mama Sidin itu, anak Sidin masih sekolah di Darussalam. Anak Sidin masih sekolah di Darussalam. Mamanya ini termasuk orang susah. Abah Sidin buruh, Mama Sidin orang susah. Tapi bila datang tamu, haram bagi Sidin mun tamu tu kada dijamu. Nah itu Sidin. Duit kada ada, piring dijual. Piring dijual untuk menjamu tamu. Kebaikan beliau seperti ini, pemurahnya beliau seperti ini, wabil khusus tamu nan datang tu orang-orang alim. Dijamu, Allah berikan hadiah kepada beliau memiliki anak nang luar biasa alimnya.
bahkan kada hanya alim lawan susugihnya anak sidin, yaitu mama sidin bahari ketujuh berisi sifat pamurah penyedekah wabil khusus kepada tamu nang datang. Nah, jadi sedekah ini merupakan pintu rajaki, pintu kesugihan. Rajin-rajin bersedekah, maka pasti Allah Ta'ala akan memberikan harta-harta yang lain berdatangan. Ujar Abu Ya Habib Hasan bin Ahmad Baharun, akhrij ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan nang dalam kantongmu, niscaya akan datang nang kada disangka-sangka. Keluarkan aja sidin, jangan takutan mengeluarkan nang dalam kantong. Kita tuh kada takutan bang, tapi hantunya banyak. Itu bang, makanya harus bisa menaklukkan hantu-hantu itu tadi. Kalau dalam kitab Bughyatul Mustarsyidin, pahala sedekah itu ada 5 tingkatan. Ini pahala yang bisa diketahui, sisanya tuh mungkin rahasia ilahi. Tapi ada dituliskan, cuma secara umum namanya sedekah itu paling minim 10 kali lipat. As-sadaqatu bi'ashri amsalihha. Sedekah itu pahalanya pasti 10 kali lipat. Itu paling minim. Kalau dalam kitab Bughyah ada disebut 5 tingkatan sedekah. 5 tingkatan ini disebut, yang pertama 10. Ada sedekah cuma 10 kali lipat, seperti diberikan kepada siapa? Ala sahihil jismi, diberikan kepada orang nang awaknya sihat-sihat aja. Sihat-sihat aja orang nih, kita beri duit itu 10 kali lipat. Kemudian ada pahala 90 kali lipat, diberikan kepada siapa? Satu disebut di situ alal a'ma, diberikan kepada orang buta. Kita bersedekah lawan orang buta tuh pahalanya 90. Pian bersedekah 5.000 lawan orang buta, berarti pahala pian berapa tak? 5.000 kali 90. Nah, itu pahala pian kada kali 10, kada kali 90. Karena nampian unjuki orangnya kada melihat. Mun ada tuh pengemis, pian unjuki seekong pengemis matanya bagus saja, seekong pengemis nih matanya buta, tak ganal nang buta tadi. Mun duitnya ada bari berdua, mun duitnya kadeda salah satu aja pilih nang buta, karena itu lebih ganal pahalanya. Nah, nang buta kadanya nyamanan pang orang buta bahar berjalan. Tongkat yang di tangan menjadi teman abadi, begitu derita nasib orang buta, hidup di dunia di dalam gulita. Tongkat di tangan mengawanina, tanpa penglihatan dilalui hidup ini. Kasihan, tanpa penglihatan melalui hidup ini. Orang lain nyaman melihat habang hijau nang bungas nang apa-apa nyaman, inya kan kok melihat sian orang buta. Tapi matanya terjaga orang buta nih, kada ada dosa di matanya. Bujur ay guru aja mata buta, tak apa nyambetan bener orang. Oh my, muntong pulang naba masalah lah. Berarti tahu harus dihabar leh, talinga tuh hawas saja udah dengar berarti. Habib Abdullah Al-Haddad tuh buta sidin, mulai lagi halus umur 4 tahun kena penyakit cacar bahari. Mun kada picak mata orang mati karena cacar buta. Habib Abdullah pengarang Rotib Haddad itu umur 4 tahun mata sidin buta, tapi Allah ganti mata nang zohir buta ini diganti dengan mata batin nang melihat. Sehingga Habib Abdullah Al-Haddad itu dengan siapapun beliau tidak perlu bertanya siapa ikam, ada perlu sidin tahu.
apa kehendak kada perlu betakun sidin tahu. Hawas, mata zahir diganti dengan mata batin. Kalau mata zahir ini terbatas penglihatan kita. Di belakang Pak Imaman situ, nah kita udah tahu lagi karena kita kada melihat. Coba mata batin, jangan di belakang Pak Imaman, di Makkah orangnya melihat. Itu mata batin. Nah, kira-kira pian hakon mata batin kamu lihat, hakon mata zahir kamu lihat. Pasti milih keduanya, hakon zahir batin pengguru wae melihat. Nyatai. Mun ditawari salah satu toh hakon milih namana. Mun ulun ditawari salah satu nyatai ulun memilih, artinya biar hak mata zahir ini buta, yang penting mata batin melihat. Nah, minta 90 lawan orang buta. Imbah itu 90 itu pula diberikan kepada orang-orang yang terkena musibah. Misal kita menyumbang gasan Palestina, nah itu 90 kali lipat dah, karena kita menyumbang kepada orang yang kena musibah. Ada orang yang kebanjiran, kita menyumbang 90 pahalanya. Ada orang kebakaran, kita menyumbang 90. Setiap ada orang yang kena musibah lalu kita menyumbang, itu pahalanya 90. Lalu ada tingkatan sedekah berikutnya, pahalanya 1000. 1000 ini diberikan kepada saudara kita nang rahatan parlo, ala qaribin muhtaj, tulisannya di situ. Qarib itu berarti keluarga dekat, dang sanak, mamarinaan, sapupuan, ipar, mintuha, minanto, tuh namanya qarib, keluarga dekat. Keluarga kita nih rahatan parlo, di situ kita kawa basodakoh lawaninya 1000 pahalanya. Oh deng jar kakak nih, adalah ikam berduit 500.000, kakak ini tapalipit nah hendak bayar PDAM, kada kawa. Ada kae nih ulun bari pian 500.000 nang kita berikan kepada dang sanak kita nang rahatan parlo, itu pahalanya 1000 kali lipat. Nah, makanya jangan pamalar lawan keluarga, mamarinaan diperhatikan. Nah kayak itu ini kada bisa lalu bebebari wan keluarga, mati kelaparan mamarina ya kada tahu mungol bana jadi anak kemanakan kayak itu. Tapi guru wae jar dang sana ini kada kau dibaiki, bila dibaiki lalu jepina mau kayak apa kisahnya mau, bila rancak diberi nyanyat. Nah bapak gini, maka bila sekali memberi halat sehari datang pulang, uyah lah habis, roiko lah habis, minta pulang. Nah dibungol ngarannya. Jangan nangka itu orang meminta bepadah itu tapalipit, jangan jadi amalan. Ini jadi amalan bepipinta terlalu purun nangka itu. Mentang-mentang artinya anak kemanakan berduit lalu aku nih mah merinamu tuh ganti abahmu. Mun abahmu tuh kan ada siapa lagi nggak ada aku nama nohae, bujur ya andika nama nohae, jangan tangan mahir ke ini. Mentang-mentang tuha diandalkan. Orang tuh hidup jangan dibiasakan jadi mengemis tuh, jangan dibiasakan. Di keluarga kita jangan dibiasakan jadi pengemis. Mau nang tuha mau nang anom jangan dibiasakan meminta, jangan. Ini kita berbicara jangan minta-minta lah. Kalau bicara kainannya ada di antara keluarga nang katujuh babari itu lain urusan, tapi yang penting kita jangan minta. Selama kita kawa jangan minta, kecuali dasar tapalipit ini kadepang jadi amalan meminta, ini nancamoh jadi amalan meminta itu ada bagus lalu.
Maka berjual-jual tuha pulang. Aku ni mamarina mo ya, engkau kadembari aku sama kadembari abahmu. Oh jer, jual mamarina anang ka ini. Jangan nangka itu, jangan. Kita ni orang tuha, ajarkan pang kepada anak anom-anom di keluarga kita, jangan minta-minta. Ingatlah biar hadis Nabi itu. Jar Nabi, sekali seorang hamba membuka pintu untuk meminta-minta, selamanya Allah akan jadikan inya fakir. Jangan minta-minta, jangan. Boleh minta tapalipit, ayuha. Selama kita masih kawa, jangan minta-minta. Jadi amalan. Ada lagi nang bujur-bujur disuruh anak jadi pengamis. Apabila hari raya Idul Fitri, itu kan rame, bailang-ilangan ke rumah. Kebulujuran anak seorang nih halus-halus. Pamannya datang bailang ke rumah. Langsung aja mamanya, nak, tuh, paman Adul datang tuh. Nah, paman Adul, minta anunya THR. Baguslah biar nyuruh anak gitu. Secara tidak langsung Anda mengajarkan kepada anak Anda minta-minta. Jangan dibiasakan kayak itu. Karena mahir tertanam di otak anak itu mananai. Pokoknya bila pamannya datang, ayo lari, duit. Kayak itulah anak-anak kita. Jangan diajarkan kayak itu. Jangan. Kada bagus. Mun pamannya nang berbagi maraha, tapi anak kita disuruh minta, jangan. Lalu paman Adul tadi datang ke rumah, nah duduk sirin di kursi. Oh, manya si ano panggili pangkanakan, ini aku hendak berbagi duit nah 60 hari raya. Maraha karena paman Adulnya nambah tawar. Ini kada seorang nama ajuh anak. Lokasi aja minta situ juan pamanmu. Secara tidak langsung mengajarkan anak kita minta-minta. Nah, jangan kayak itulah, ditegasi kekanakan tuh ditegasi. Di bapak kakak-anak hendak ada minta kuitannya juga umpar bedahulu nanai. Nah, jadinya maunya umah juga, ya paman, ayo paman. Oh, umahnya juga nama jadi minta-minta. Janganlah, jangan dibiasakan nangka itu. Bagus tadi kita membantu keluarga, bagus benar. Ada pahala sedekah itu 100.000 kali lipat, 100.000 pahalanya. Diberikan kepada siapa? Ala abawaihi, diberikan kepada umma dan abah, tamasuk min tuha, 100.000 pahalanya. Pian bila memberi imam abah pahalanya 100.000. Jangan pamalar wan kuitan. Nilon kuitan pamalarnya minta ampun. Seorang bahari jaka kada kuitan kada hidup. Kabab aja berapa juta kuitan nukar seminggu tuh berapa tabuang. Agasan dibuang war atau wadah tahe. Sudah ganal pamalar lawan kuitan. Ingat akan bahari jaka kada umumu abahmu kada ganal kau. Itu ganal pahalanya memberi mama abah duit atau makanan 100.000 kali lipat. Mama abah termasuk mintuha kita. Ngarannya mintuha tuh kada baambihan lah, seumuran jadi mintuha. Biar bini pian sudah mati, biar laki pian sudah mati, biar pian sudah sarak, namanya mintuha tetap mintuha. Tetap mintuha. 7 bisi bini kumpulannya, 7 aja tuh bisi mintuha. 4 walas, 14 ikong, mama abah sepasang. 7 bini 14 mintuha. Iyalah laki bini sih den. 20 guru aja kumpulannya babini, nah kali 2 40 bisi mintuha. Hati-hati pian hendak kawin bina tak kawini mintuha. Alawa haram. Dasar nasib sidin pembinian dah kawai. Dah kawa dia apa-apa ya. Orang raja jodohnya banyak bang. Nah 100.000. Lalu nang paling ganal diberikan kepada siapa sedekah nih? Diberikan kepada ala ahlil ilmi, diberikan kepada orang alim,
tuan guru, orang alim tuh bila pian memberikan duit lawan sidin atau apa lawan sidin, pahalanya 900.000 kali lipat. Ganalnya. Makanya bila makin ganal kita memberi guru tuh makin ganal pahalanya. Yalah, jangan sedikit memberi guru pian. Ampulo. Ganal pahalanya. Bukan artinya gurunya nama duitan, tapi pahala pian memberi isi din tuh ganal benar. Kada pang guru tuh kada hendak duit pian, tapi pian memberi isi din itu ladang pahala nang ganal benar. Makanya orang rajin bila bertamuan tuan guru bersalaman tuh orang salaman tempel. Bersalaman tempel. Nah, di tangan bandak duit, bandak amplop nah guru. Doakan ulun guru seorang sambil bersalaman doakan mudahan pian sehat guru karena guru doakan yo nah. Salaman tempel jajal kantong tuan guru nih. Itu lihat di Madura, lihat biar di Madura, di Jawa orang bila bersalaman itu diajarkan mulai lagi halus, diajarkan menghormati orang alim. Di Jawa tuh itu di Madura apalagi anak-anak halus nang kaki ini nah halus disuruh bersalaman wan tuan guru lan kiai lawan gus lawan kiai itu bersalaman nak salaman dong sama kiai. Itu anak tuh disangui walau cuma 5.000 rupiah, disangui kakanak tadi di tangannya. Nak, kalau kamu salaman nanti sama kiai kasih ini ya, kasih nah salaman kayak itu. Sampai kiai ini tadi menolak, ndak usah. Apa jawaban abahnya? Maaf kiai, ini kami mengajarkan kepada dia sedini mungkin agar bisa menghormati orang alim. Nah kayak itu. Oh inggih kiai, kalau begitu saya terima. Nah salaman kakanakan 5.000 10.000 buat kiai ya, karena abahnya melajari kakanakan ini memberi orang alim. Nah kayak tujuan nantuha. Jangan kakanak wara disuruh bersalaman 5.000 nantuhagin. Cuma nantuha ganali sedikit duitnya. Jangan 5.000 juga, 50 kah sekali bersalaman, kali 1.000 nambah salaman. Han jajal kantong tuan guru. Nah, cuman si tuan guru pulang mun sorang dibariin kayak itu, hati jangan riget. Bila orang memberi inang kayak itu, karena duit pian ini digunakan gasan apa, guru ini menggunakan kemana, gasan apa, berbagi-bagi gasan kemana pulang kayak itu. Orang memberi gasan kita terima, tapi kita hati jangan riget. Nah dinto sah-sah aja orang hendak memberi tuan guru tuh kada jadi masalah. Orang hendak berhadiah wan tuan guru kada jadi masalah. Si tuan guru pun bila orang memberi terima aja, kada jadi masalah. Dan jadi masalah ini hati kita rigat, hati kita mau unting berdahulu. Nah itu naluput. Nih aku nih malam ini kesini, nah aku nih bila kesini ini nambah salaman wan aku nih paling gak ada 500 rajin, 500 ikung kali 50.000 mangali berdahulu gurunya. Nah itu salah. Karena niatnya mau unting itu tuh salah naga itu. Nang salah daripada hadirin atau daripada netizen, nang salah menyembati tuan guru. Nah itu salah. Ini nih para sudah aja bulan Rajab aja musim panen 3 kali sehari sidin ceramah kali 2 juta 6 juta berarti sehari kali sebulan 180 juta bungol bener. Itulah dihitung kada pintar. Nah terserah orang ya, orang hanya memberi iya loh kok kada apa-apa. Nah ya tojar si gurunya lah nama minta kada, kalau mun gurunya nama minta taluput tam. Tapi ini kan kada minta, orang memberi kada diberi, jurang pian kada narima ampun kami, tersinggung kami, baik diterima iyalah. Nah ninta jadi pemberian sedekah kepada nang paling ganal pahalanya itu diberikan kepada orang alim 900.000 kali lipat. Nah ini masalah sedekah. Pada intinya mun pian hendak parajakian, mun pian hendak lakas jadi orang sugih, banyaki sedekah. Yang ke-10 silaturrahimi.
silaturrahim. Wahia min aqwa asbabir rizqi. Silaturrahim ini yaitu termasuk paling kuat penyebab rizki. Wa abwabi taisiril ma'ashi, dan pintu-pintu kemudahan hidup. Nah, ini amalan supaya para jakian lagi napa? Silaturrahim. Fa'an Anasin radhiyallahu anhu, daripada Sayyiduna Anas radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man ahabba, siapa nang katuju, an yubsatalahu, bahwa dihamparkan baginya, rizquhu, rizkinya, wa yunsa'a fi asarihi, dan dipanjangkan pada umurnya, falyasil rahimahu, maka hendaklah ia menyambung tali silaturrahim. Siapa jar Nabi nang hendak rajakinya luas, dihampar itu berarti luas, umurnya panjang, panjang umur, luas rizki, amalannya falyasil rahimah, menyambung silaturrahim. Jangan ada permusuhan di antara kita. Kita belajar hidup itu jangan bermusuhan, apalagi sesama keluarga. Ini ada nombor dua bedang sanak kada berawaan, mamarina wan anak kamanakan kada bataguran, sapupu sama pada sapupu kada batahuan lagi, silaturahim kada jalan, keluarga rasa orang, orang rasa keluarga. Ini banyak terjadi wayah ini sudah. Siapa yang paling bagus menyambung silaturahim ini? Nang anom menunti inan tuha, adeng mendatangi pakakaan, anak kamanakan mendatangi mamarinaan, anak mendatangi kuitan, anak mendatangi mintuha. Kayak itu nang anom ini namanya nyambung. Nang tuha jangan mahuluakan bermusuhan. Ini mulai nang tuha pang maapi ingatakan tohlah aja, kau jangan jajak rumah acilmu, itu hantu seikong itu, jangan dijajak. Aku kada ridho bila ikam menjajak rumah acil ikam. Kenapa jadi kuitan kayak itu? Mestinya kalau pian behual lawan dang sanak pian, anak jangan dilibatkan dong. Siapa tahu anak ini bisa jadi orang ketiga nang maulah pian bersatu kembali berdua sanak. Ini anak dilibatkan, disusumpahi pulang. Kam salangkah aja masuk berarti semua ke rumah acilmu, aku kada mengakui anak lagi. Oh my, jadinya anak. Anak nih seumuran kada pacang tahapus. Yalah, seumuran tetap aja kita anak mama, tetap aja kita anak abah. Tadinya mau pang tahapus. Terlalu kejam jadi kuitan nang itu. Pian hendak naik ke rumah acil, naik ha. Itu namanya kuitan pian membawai pian bermusuhan. Maulah pian bermusuhan wan mamarinaannya, jangan dituruti. La ta'ata li makhlukin fi maksiatil khaliq. Tidak boleh taat kepada makhluk kalau si makhluk itu menyuruh menentang Tuhan. Bermusuhan itu menentang Tuhan kada? Menentang Tuhan. Kuitan nyuruh kita memusuhi acil kita lah, jangan diompati. Malah kita harus membaikkan di antara keduanya. Acil lawan mama kita kayak pacarannya supaya jangan bermusuh. Itu kita jadi anak. Sebelah sini kita kuitan, sebelah sini mama Rina. Dong sanak mama, jangan kita no umpat bermusuhan. Kada rami lalu. Hubungkan silaturahim, jangan behual, jangan bakalahi. Hari raya tuh nak rame-rame berkumpulan. Ingat aja kalau pian bahari bila pengantinan, ingatlah pian bahari. Orang bahari zaman ulun SD aja, nah ulun ingat masih zaman tahun 90 berapa. Itu bila pengantinan paling kada 3 hari 4 hari sebelum pengantinan, bisa seminggu sebelum pengantinan, keluarga nang di mana-mana tuh sudah terkumpulan. Kayak kami di Kalua kan, kalau keluarga banyak
di Handil ada keluarga, nang di Banjar di Martapura ada keluarga, embah itu nang artinya di Palangka ada keluarga, nang di Samarinda ada keluarga, banyak keluarga. Tadangar siapa hendak kawin masa minggu bedahulu tak kumpulan di rumah. Noh, udah mulai Palangka datang bejurut betujuh 10. Ini anak siapa aja nih, anak si Ano, ini cucu becuur. Jadi silaturahim itu terjaga. Kita wayah ini kada tapi tahu lagi di keluarga baranjah sampai ada motor di jalan ya betampilingan. Sakali bebaik wadah bekal betakun kau anak siapa, kau anak siapa, harau sapupu sakale nang betampar nebang kada betahuan. Nah, jangan kayak itulah. Oh, jangan kayak itu. Jangan nyata kawin bagus. Nih, ini betamparan sawat di jalan, salahnya harau dangkung. Harau keluarga. Jangan kayak itu. Kita penting memperkenalkan keluarga kita kepada anak-anak kita. Penting benar itu. Jangan sampai kita nih kadang memperkenalkan. Kita nantuhan ini, memperkenalkan tuh kita nantuhan Kakandak mananya tahu. Kita nantuha memperkenalkan supaya keluarga kita tuh tetap terjalin hubungannya. Cuma ngaran orang wayah ini aleh bila mau berhasil jadi pejabat, mau jadi orang sugih, mau jadi orang terkenal, banyak toh nama ngakui keluarga. Bilanya mau kada berduit susah. Dang sanak sekalipun kada hendak madahkan dang sanak. Tujurang iyalah dang sanak mo. Lain lo kok aja, mehirip aja lo kok bungol bener. Kenapa? Inya nih miskin, kada diakui. Tapi bila sudah sugih, weh, manduh-anduh kada kisah hai. Oh, itu nah si Ano tuh nang sugih di Ano itu lawan aku sapupu 3 kali. Sapupu 3 kali. Ayo dengan bangganya mengakui itu keluargaku karena inya berduit. Itu keluargaku, inya berduit pang. Lalu diakui. Dang sanak sorang nang kada berduit. Kada inya mengakui. Bungol kada manusia kayak ini. Bungol. Manusia nang ini status pengakuan sebagai keluarga baru diakui bila berduit, baru diakui bila jadi orang sugih, baru diakui bila jadi orang terkenal, baru diakui bila berhasil jadi pejabat. Hello manusia-manusia yang seperti ini, apakah kesuksesan selalu diukur Anda dengan duit? Kesuksesan selalu diukur dengan kekayaan? Kayak itu aja kah? Hendak mengakui keluarga bila kada sugih, kada diakui keluarga, kayak itu kah? Amun sampai kita nang kayak itu berarti hati kita nih rigat. Hubbud dunya bersarang di dalam hati kita. Bersarang bujur hubbud dunya, cinta dunia dalam hati. Ada nang sampai artinya Minanto ini kada sugih. Mintuha kada hendak mengakui Minanto bepala ikam jar jangan sampai terlihat oleh mataku mak jangan anak kenapa mak jangan sampai terlihat mataku pokoknya ikam keluar dari benua sini ikam cari penghidupan jangan bulik mun kada sugih mak kejamnya selalu diukur dengan kekayaan. Sakit hati anak, sakit hati Minanto, namun selalu diukur nang kayak itu. Ada nang mintuha mau undurakan Minanto, karena Minanto ini kada berduit. Minanto ini 2 laki bini saling cinta mencintai. Tapi lantaran Minanto ini orang miskin kada berduit, badiam di rumah mintuha. Nah, baju disusunkan dalam kakadut. Bahari kan kupar kadada. Mintuha masuk ke kamar, baju Minanto dibuat dalam tapeh, dijarat, ditimbai keluar.
cerita ini tidak hanya di Indosiar, masyarakat muslimin. Indosiar itu tadudi, ini kisah Bahari nih, Bahari. Ada orang yang mengalami ini, lagi inya susah, ditimbai oleh mintuha kakadut pakaian inya keluar rumah. Apa artinya tuh mau ditimbai? Keluar ikam pada rumahku, karena ikam jadi minantu kada sugih. Ini mintuha nang kada pintar ya ini nih. Di kemudian hari minantunya jadi orang sugih. Napa kabar? Mintuha mimak banget di rumah minanto. Jadi cacak rumah minanto. Di rumah minanto terus berdiam. Karena bila ada orang diungahakan, minanto koto. Minanto koto, nah minanto koto, minanto koto, minanto koto, minanto koto. Mau ngahakan minantu kutu tuh bang. Bahari kada ingat lagi lah nama nimbai kakadut keluar rumah situ, ingat lagi lah. Wah ini kada tahu disupan menjilat liur basi seorang nang mau undur akan Bahari. Wajar aja, aku wajar aja naik di rumah sini. Minantuku juga, minantumu. Wah ini Bahari bang mau usir. Ayo, jangan nyabat aku mintuha aja. Bahari, bayu sudah sugih minantuku ini aja. Iya. Mari supan mintuhan kayak itu. Hati-hati diatur mintuha. Rajaki anak tuh kada sama. Rajaki anak kada sama. Rajaki minantu kada sama. Jangan pian membedakan antara minantu sekong dan minantu sekong. Tasinggung inya. Pian bisa anak berdua misalnya. Nang sekong tak kawin wan orang sugih, nang sekong tak kawin wan orang susah. Pian jangan selalu menyanjung nang sugih di hadapan nang susah. Sakit hatinya. Jaga adab kita. Dia kada tahu diaturan. Tuh nih lagi kam. Adingmu tuh nah tuh nasibnya lihat mujurnya nyamannya kayak itu. Ikam panuhannya anak dasar panyalan lu hidup. Maricok tunjuk panyalan jar. Emaknya lakinya nanti sambar panyalan tadi sakit hati. Sedangkan ading nanti kawin orang sugih dipuja-puji. Naudzubillahi min dzalik. Jadi mintuha kayak itulah. Makanya jadi mintuha tuh belajar ilmu agama supaya pian paham rajaki itu kada sama. Jaga hati orang, jaga minantugin bisi hati. Busia inya sarik kenapa habaran muar jenya aku mintuhane orang mahina aku cok suduknya mati. Nah bapak habaran aku muar jenya tohok aku sakit hati dihiris perlahan. Aku nih judulnya pacang dimati secara perlahan. Baik sidin ku mati berdahuluran tidak menutup kemungkinan. Nah itu pentingnya dalam rumah tangga tuh paham ilmu agama. Penting nangka itu. Apa mintuhan kayak itu naudzubillahi min dzalik. Belajar nerima keadaan tuh belajar, jangan nang bunyi hendak nang kayak itu aja gawian, jangan lah. Nyatakan jaga hati orang, jaga sama anak nih lah. Anak nih harus bisa menjaga hati kuitan nih. Kita jadi laki, kita bisi bini, kita menukarkan bini galang amas itu jangan dipadahkan lawan kuitan. Kena kuitan kasihan sakit hati sidin. Aku gini sidin hendak kayak ditukarkan amas, tapi kada ditukarkan. Kena sakit hati. Jangan membanggakan istrimu di hadapan orang tuamu. Nanti orang tuamu bisa sakit hati, cemburu. Jangan kayak itu. Kalau pian hendak menukarakan bini tukarakan 10 kuitan 5 walas. Nah itu mantap. Bini 10 gram kuitan 5 walas. Ulun nukarakan bini ulun 10 gram, tapi ini ampun pian 15 gram. Oh kada apa-apa nang gitu. Aku himong nyisirin on kau. Nyata lah. Nah bagus gitu. Ini kada bini salawe kuitan 5. Nah apa ada? Bah je kuitan parai lalak nah ini. Nah makanya mun pian artinya hendak menghiasi bini pian itu jangan dibanggakan hadapan kuitan, jangan. Jaga hati kuitan tuh dijaga. Nah jadi sambung tali silaturahim.
Wa an Aliin karramallahu wajhah, daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qaal, bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man sarrahu, barang siapa yang suka, ayyumaddalahu fi umrihi, bahwa dipanjangkan baginya umurnya, wa yuwassa'a alaihi fi rizqihi, dan diluaskan atasnya pada urusan rizkinya, wa yudfa'a anhu mitatus su, wa yudfa'u, dan ditegahkan, anhu daripada inya, mitatus su, mati dalam keadaan jahat, mati dalam keadaan jelek. Nah, apa amalannya supaya umur panjang, rezeki luas, mati husnul khatimah? Nah, apa amalannya? Falyattaqillaha, satu, hendaklah bertakwa kepada Allah. Arti takwa imtisalul awamir wajtinabun nawahi, menjunjung perintah, meninggalkan larangan, itu takwa. Setelah takwa, wal yasil rahimahu, dan menyambung tali kekeluargaan. Bila hendak umur panjang, rezeki luas, mati dalam keadaan baik, bertakwa kepada Allah amalannya, dan sambung tali silaturahim. Nah, ayo kita belajar ini nih, mudahan kawa menyambung tali kekeluargaan dengan saudara-saudara kita, keluarga kita khususnya. Nah, mudahan kawa mengamalkan. Jadi kesimpulannya pelajaran kita malam hari ini, sedekah dan silaturahim yang menjadi penyebab rizki dan kunci mudahnya kehidupan kita di dunia ini. Mudahan kau mengamalkan berataan, mudahan kita panjang umur, sehat afiat, qabul berataan hajat, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana garing lakas ampih, nang mana belum kawin lakas kawin, nang belum anak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya berataan paasian. Mudahan kita selamat hidup di dunia sampai ke akhirat, hidup berberkat, mati beriman, masuk surga bi ghairi hisab, takumpul lawan Nabi di dalam surganya Allah, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis ala hadhihi niyah, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.